Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, hóborolla entezar goródde báiyain ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí gom así. Aijja 18 tarík, aziya ratiya Malaysiat mazé foóñitta hána háibou, aidde hailla 19 taríkot uggúa óibou de eriya. Beggúnoré Romzan mubarek. Allah beggúnoré Romzanoré, Romzan mácoré kodor goríyoré, eétaramor sáte ruzaré rakíbolla toufik douk. Bicí borkoitta mac, guná maf goréde mac. Maincóttun zeto kisímma lagede zoruriyat ókkol magiyoré Allattún loi fárede mac. Étolla híbaré zaiya nogoijjúm de eri. Tóile aziyar hóborot mazé Amerikattún aró ekkán dase W Bush buli hoiyóre beéra jaáz aró ekkán foóñsar gái. Yíanot mazé 90yán foijjonto larái goréde jet plane asé. Éçe yó becá-becí mizail ókkol asé, fouj asé, héndilla defense system ókkol asé. Te age aiccé de yían Ibrahim Lincoln, yíanot mazé yó dase 80yán foijjonto laráir plane asé. Héçe dase B-2 bomber asé. Arob decót, musólmanor decót mazé Amerikar base asé de 19án, fottiyán baseot mazé 20yán, 30án, 40án, 50án héndilla héndilla laráir plane óiti, ar dase B-2 bomber asé de ín beggún asé, beggúnor mazé defense system lagaiya. Bortaniya yó héndilla aníyoré bóraijje. Ekkán sóñço gorif ekkán Iran decóre maribálla buli hodún fouj ókkol aiyér, hodún háñba ókkol dehár. Tóile ehón Israile dase giyói de, guzori giyói de dase 11 taríkka Amerikar mazé zai Donald Trump ore rag dehái, guccá dehái, dóñk di aigiyói goi. Tui larái nogoillé aññí goijjúm buli hoi aigiyói de háñsa beça, aijjó foijjonto larái goríbar tattún nam zir uddúa nái. Kiyólla en hoódde tákile, Iranor mizail ziín asé, iín dase marilé sairgán foijjonto decór uottún Amerikar base félaiyóre, Amerikar beéra jaáz félaiyóre Israilor mazé goto bosór Junot mazé maijjíl de defense system e rukái nofaré de. Híinoré dase duniyaiye dase ehón beggún deikké ar zahér ónor zoriya Israilor dilot mazé hañfani cúru ói giyé goi. Age toó 1700 kilómitar zaito de héndilla mizail maijjíl, ehón dase 2000 kilómitar, yáttun aró bec pawar ola duré zai fare de héndilla mizail ókkol maribálla Irane banai raikké. Yar baade Amerikar ziyán niki beéra jaáz agelóti aiccé, yíanor uore dase bicí zai duré zai, 3000 kilómitar duré zaitté aiyé de, táke international doriyat mazé Iranor dase mizail ókkole cover gorí nofaré de héndilla zagattí aiyé de eri. Héçe Iranor dase gura gura drone, hóssa hóssa drone dase zaiyóre dase, kintu map ókkol lo, keén keén gorér nogorér hín saá, gura gura hóssa hóssa. Te Amerika ki goijjé? Íinoré drone ekkán mari félai diyé. Irane hoódde, "Thík asé, tui zeddúr zabi za, añár drone ín tor fisali asé. Ela gura gura drone zudi tor ship ot zai faijjé de óile, buzibi de ki añár mizail ore foóñiccé de. Tui zeddúr fisá zabi zagói." Eén hoóide asé Irane furut guri de asé mizail ókkol mariyóre test goríyore dehá, iín tolla raikké de eén hoiyóre. Endilla laráir háñbat mazé honó decé héndilla mizail nofúça, itará fúçar. Honó ekkán hotá betailla óile mottor Iranor mazé asé endilla mizail ókkol de asé test goré, nuwa nuwa bana de ín test goré. Yar baade zai Amerikar mazé de asé Geneva hoódde yíanot Donald Trump e de asé Iranor delegation uggúa dhaikké, tuáñra añár loi hotábattára hoóiyoré milogái buli hoóiyoré dhaikké. Irane hoódde hondilla, añára de asé atom bomor babute hotábattára hoibálla toiyar así. Kintu yar baade honó hotá manibólla ar juab dibólla, hoibólla toiyar nái. Tóile héçe Amerikar Donald Trump e hotá tuillé dé ki, ek nombor or mazé Cinaré tel no besón. Irane hóssa tel besónor zoriya Cinaye tel híinoré zoma gorí oinno decór mazé mohónga mohónga besiyoré íte bicí thiañ hamai félar. Cinaré tel no besón. Irane hoódde íin mani no faijjúm. Hoódde missile de asé, yá zeddúr banaiyó, zeddúr power loiyóre banaiyó, seddúrot rakí ar tuáñra ar barái no faribí. Irane hoódde yían toó añárar mosala, añárattú zeddúr power loi bana fore, zeddúr range loiza fore, foóñsa fore, seddúr híin banon no banon híin toó añárar mosala, híin or mazé mati no faijjúm. Híin mani no faijjúm. Tóile Irane hoódde, Amerikaye hoódde hondilla, zodi ki tui añár hotáre manodde óile, tóile añár loi códori goijjúm. Iranoré fiddí féla, giya, Cinaré fiddí féla. Irane hoódde yían honódin ói no fare. Íin honó hotá manibólla toiyar nái. Eén hoi muámikká ói boóiyoré, muké muk, sóke sók rakíyoré, fíriyoré, juab diyoré aáigiyói dé, yíanor nam óilde Iran. Endilla endilla dec ókkolor de asé, boóut dec ókkolor de asé, héndilla president ókkol, uzir azom ókkol, decór raza ókkol, itará Donald Trumpor muúntun gilé honó hotá juab node, hóbare sera hoiyóre aizagói dé, héndilla guá ekkán de asé super power dec, yíanoré muké muké fírai fírai zeén sualor héen juab di di aiyér dé Iran. Hétolla Iranolla añára dua goijjúm, musolman dec zetólla.